Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, Premie Minis finn kalifie de grav bann alegasion ki ansien CEO Mauritius Telecom finn fer kont li lor enn radio prive yer, e li dir se bann mansonz. Pravind Jugnauth demann Sherry Singh fer enn deklarasion lapolis si li pa enn bluffer. E minis Maneesh Gobin finn kalifie bann alegasion de Sherry Singh de bien grav konsernan sekirite nasional. Dife finn pran dan lotel Lux Belmar, plis ki enn santenn lasam finn andomaze, pena okenn blese. Champ de Mars finn retrouv bann turfis apre plis ki enn an e demi. Setiem zourne de kours finn fer zordi avek lepiblik. E deor, to inflasion dan Lerop finn fer enn nouvo rekor pou mwa zin, swa 8,6 %. Premie Minis dir ki bann alegasion ki ansien CEO Mauritius Telecom finn fer kont li lor enn radio prive yer, li grav, tout an kalifian sa bann propo la de mansonz. Pravind Jugnauth pe demann Sherry Singh fer enn deklarasion lapolis si li pa enn bluffer. Sef gouvernman ti pe reponn bann kestion lapres zordi dan Terre Rouge pandan enn evennman pou mark Zourne Internasional bann Kooperativ. Pravind Jugnauth inn azoute li pou fini so manda 5 an ki lepep finn donn li. Nou ekout li. Monsieur le Premier ministre, par rapor a enn deklarasion ki ex-CEO de Mauritius Telecom inn fer yer lor enn radio prive, sertin so bann propo finn konsern ou direkteman, ki ou reaksion? Bon, mo pa pou rant dan tou so bann propo ki li'nn tenir, me mo kapav dir par rapor a enn alegasion ki li finn fer, li pe koz manti. E dayer, mo dir, si limem, si li krwar dan sak mo ki li'nn profere dan sa alegasion la, kom enn sitwayin responsab, e sirtou si li serye, e si li pa enn bluffer, ki li al lapolis, li fer enn deklarasion e enn lanket pou fer. E lerla nou ava gete. Mo ti a kontan osi dir, piske taler la nou ti pe koz pasians, gagn enn tipe pasians, lerla alavenir, nou pou konn bann vre rezon ki fer le Maharaja finn demisione. Ladesans demann, kan li'nn demisione, li ti kapav vinn zwenn mwa pou vinn dir mwa, Premie Minis, ou mem ou'nn fer mwa konfians, ou'nn met mwa laba, be ladesans ti demande ki li vinn zwenn mwa, omwin li vinn dir mwa, swa so dezakor, swa so diverzans, e ki li pe ale. Mo aprann so demision koumsa, kan li pe anonse dan media. Eski ou kont antam kit aksion kont Sherry Singh? Ah, me sa, ou atann ou gete. Wi, atann, ou pou trouve. Mo'nn dir ou osi atann, ou pou gete pou ki rezon Maharaja inn demisione. Bann vre rezon, hein. Li dir osi ki ena dimoun dan ou ziron ki pa form forseman parti di kabine, ki inflians bann desizion. Eski se leka? Gete, mwa, mo Premie Minis, mo ena mo Konsey de Minis. Apar mo Konsey de Minis, mo alekout de tou dimoun, ikonpri zot, mo alekout. Selman, kan mo alekout, pa vedir seki X, Y, Z pou dir mwa ki samem ki mo pou fer. Mwa, mo ena mo prop desizion, parey kouma ena bann zafer, boukou zafer ki nou deside o nivo de Konsey de Minis kom enn gouvernman. 15 an li'nn avek ou, li'nn evok sa, me ou kouma ou viv sa bann, sirtou bann alegasion kot mem li'nn sit ou epouz dedan, nou kapav dir li kouma ou viv sa? Anfin, sa demontre a ki nivo li finn tonbe. Ou kone, seki mo trouv vreman regretab, pa zis li, hein, ena lezot ankor, kan zot pa kone ki zot pou dir, atak mwa. Mwa, mo politisien, mwa, mo Premie Minis. Me zot desann osi ba pou koumans koz mo madam, pou koz mo zanfan. Be, sa mo les lapopilasion zize de sa kalite propo la de bann dimoun parey. Lopozision, sirtou, pe demann ou demision e demision ou gouvernman, apre sa bann revelasion la, ou mem alegasion, ki ou ena pou reponn a sa? Lopozision pe demann mo demision depi landime eleksion zeneral 2019. Lopozision pe demann nou demision depi landime eleksion zeneral 2014. Lopozision pou kontigne demann demision mem li. Lopozision pe trouve ki eleksion pe vini, sak enn semenn, de semenn, enn mwa, trwa mwa. Mo les lopozision fer zot travay, mo les lopozision dir seki zot le dir. Mwa, mo ena enn travay mo bizin fer. Lepep inn fer mwa konfians. E mo ena enn manda, mo ena enn manda pou termine. E mo kapav dir zot sa avek sertitid, mo pou bel e bien terminn mo manda de 5 an. Lepep aktielman pe soufer avek laos de pri. Ki ou ena kom pou... Me lepep pe soufer dan lemond, lepep pe soufer avek os de pri. Ou krwar sa pe ariv zis Moris sa? Linflasion, ou'nn gete? Linflasion, li zis Moris? Linflasion rekor an Amerik, an Erop la, yer, ou'nn get, ou dan media, mo sipoze ou pa get zis Moris. Ou pe swiv inpe nouvel deor, ou pe trouve, eski ou dakor ek mwa ki nouvel deor pe koz linflasion dan bann pei eropeen, partou? Eski ou dakor ek mwa ou pa? Eski pri lesans, ou panse ou ti kapav bese? Eski ou, mo dir pa nou enn zafer, ou se ou pa li. C'est le Premier ministre, donc je vous pose la question. Le prix l'essence, est-ce que vous pensez... Mwa, mo pa gagn drwa, mo pa gagn drwa dimann ou, sipa eski ou kone, eski ou kone ki ena linflasion atraver lemond? Eski ou kone ou pa? Non, pou mo kapav reponn ou kestion. Nou kone ki, Ou kone. Samem, mo kontan kan zot inn trouv bann verite. Minis Maneesh Gobin dir ki Sherry Singh finn fer bann alegasion bien grav konsernan sekirite nasional. Dapre li, ansien CEO Mauritius Telecom ek ansien konseye Premie Minis ti bizin azir kouma enn sitwayin responsab ek fer enn deklarasion e pa bann alegasion gratis. Dapre Maneesh Gobin, Sherry Singh finn blese dan so ego parski Premie Minis diriz pei san konsilte li. Nou propoz ou enn extre sa konferans de pres de MSM la dan Port-Louis. Mo ekout avek atansion seki li'nn dir yer. E non, sete enn lemision de, kwa, preske 2 zer d'tan. Donk, li pou pran so letan, peti a peti, mo sir li pou koz ankor. As we go along, nou pou get enn par enn ki li pe dir e nou pou reponn. Me, mo donn enn vi dansanb, hein. Ki li pe reprose la? Mo bien reflesi. Kouma dir, il a été atteint, cher Monsieur Singh a été atteint du syndrome de Monsieur Badin et de Monsieur Bodha. Kan nepli konsilte zot, zot tap lipie anba, zot boude, zot demisione. Se exakteman sa mem ki'nn arive la. Parski mo'nn ekout li bien avek atansion. Li dir, wi, an 2005, Pravind Jugnauth inn perdi eleksion, tou dimoun inn kit li, inn ale, tou dimoun inn tret li de tou le non. Alor, me li, li'nn reste, li'nn konseye, li'nn ede. E ki'nn arive zordi? Li pe dir li kamarad avek Premie Minis. Pe fer mwa pans parey kan Roshi Bhadain ti kite. Roshi Bhadain ti pe dir Pravind Jugnauth mo kamarad. Seki zot pa'nn konpran sa bann la. Il y a l'homme et il y a la fonction. Kan ou Premie Minis, ou napena kamarad sa. Kan ou Premie Minis, ou kamarad se lepep. E la ki'nn arive. You realize the Prime Minister is running the country without you? To boude. Li'nn fer enn alegasion extrememan grav konsernan lasekirite nasional de sa pei la. Zis apre avoir fer sa alegasion grav konsernan, mo insiste lor la, lasekirite nasional di pei, li refizie li deryer relasion diplomatik di pei. Mo ti pou dir li pa gagn traka relasion diplomatik. Premie Minis la mem pou okip relasion diplomatik sa pei la. Gouvernman la, la mem pou okip sa. Fer ou devwar, ale zisko bout de votre pensée. Ou pou fer alegasion gratwit lor radio, al fer seki sitwayin responsab bizin fer. Ou pe dir enn konpagni etranzer sa? pou bizin fer demann lasistans etranzer avek mutual assistance, mwa mo pou fer li si bizin. Me al fer ou deklarasion. Pa zis fer alegasion gratwit, apre dir relasion diplomatik, li pa pou dir plis ki sa. Li servi bann mo teknik, li dir sniffing, li dir laparey, se pa, qu'est-ce que c'est que ça? Ale fer sa koumsa devan, sur une chaîne, answit pa dir nanye. Si ou pa dakor ek enn Premie Minis ki pa nepli pe pran konsey ar ou, be ou fer ou travay, ou CEO Mauritius Telecom. Depi 2005, li konseye, 2014, nou gagn eleksion, fevriye 2015, li nome laba, tou ti korek sa letan la. Lapey la ti bon lerla. Pandan set bann ane, tou inn korek. E toutakou, il se voit dans une situation pareille. Ena boukou plis d'interogasion ki nou, nou ena. Alor ki li, li pe poz sertenn kestion lor radio. Letan pou fer so travay, si toutfwa li ena matier ki li al fer le depozision neseser la où il faut. Si li pena matier, eh qu'il se taise et arrête de nuire à ce pays. Nou ena enn pei pou dirize, ena enn lepep ki aster pe sorti dan konfinnman e nou touzour dan enn period de ger, preske ger ekonomik mondial. Nou pa pou les kelke personn o ego sirdimansione vinn destabiliz le gouvernman e lepep ki sur la voie de la reprise économique. E minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal, finn osi reazir lor bann propo ansien CEO Mauritius Telecom. Minis Lasante ti pe asiste inogirasion sant Orchidée dan Brown Sequard, zordi gramatin. Nou ekout li. Pou mwa, Sherry Singh, si li demisione, biensir, li fer seki li anvi, li dir seki li anvi, sa pa fatig mwa. Mo fer mo travay, mo trouv mo travay pli inportan ki al donn linportans bann dimoun ki demisione pou X rezon, e X rezon pou vinn explik lezot zafer. Pran so responsabilite. Nou travay la pli inportan. Dife finn pran dan lotel Lux Belmar zordi, pa finn ena okenn blese, me finn ena boukou dega materyel avek plis ki enn santenn lasam ki finn afekte. Enn trantenn ponpie ti a pie dev pou tegn sa dife la. Apre plis ki enn an edmi datant, bann turfis inn retrouv Champ de Mars zordi. Se People's Turf PLC ki finn akeyir lepiblik pou sa setiem zourne la. Bann kooperativ konstrir enn meyer lemond, se tem pou mark Zourne Internasional bann Kooperativ ki selebre zordi. Dan Moris, bann diferan mouvman kooperatif finn zwenn dan Terre Rouge an prezans Premie Minis. Pravind Jugnauth inn redir so soutien, sirtou pou relans prodiksion lokal dan pei avek led bann kooperativ. La Journée internationale des bann kooperativ selebre se samdi o National Cooperative College a Terre Rouge. Diferan mouvman kooperatif ti expoz zot bann prodwi, enn lokazion pou met an limier zot kontribision a lasosiete morisienn. Gagn boukou lavantaz avek bann kooperativ e osi bann staff minister kooperativ e mem bann biro kooperativ, zot bien helpful. E osi ena bann diferan fasilite ki gouvernman met an plas, ki ou kapav benefisie atraver bann kooperativ, ki si bann individiel, li ti pou enn tipe pli difisil. C'est une belle occasion pour moi de venir dire que la coopérative, c'est quelque chose de grand. Je demanderai à tout le monde de se joindre à ce mouvement. Petit à petit, inn ed mwa boukou. Mo'nn vinn pran kour isi, mo'nn vinn fer kour management avek marketing. Anfin, mo'nn aprann boukou kiksoz osi, seki mo pa ti kone. Apre 109 an prezans a Moris, bann kooperativ ena touzour le soutien du gouvernman, souligne le Premier ministre. Pravind Jugnauth finn osi lans enn lapel a la prodiksion lokal avek la flanbe de bann pri lor le plan internasional. Kifer nou konn linportans de bann sosiete kooperativ. Se pou sa ki zot trouv ki kantite gouvernman pe sansibiliz lakominote, lapopilasion, pou nou rant dan prodiksion, prodiksion lokal, e sirtou prodiksion de bann bezwin alimanter. Nou bizin kapav kiltive, plante, prodwir pou nou bann bezwin noumem. Le ministre Sunil Bhola finn li koz bann proze gouvernmantal pou bann kooperativ. Nou pe travay enn proze, si nou kapav met enn sosiete de leasing pou bann kooperater, e nou kone bann kooperater telman bizin bann lekipman, bann veikil, et cetera, be sa li ti pou enn bonn soz. Enn portparol de bann kooperativ, Nandani Siboren, finn answit remet a Premie Ministre enn panie ki kontenir so bann prodwi. Pwi Pravind Jugnauth finn ofer bann trofe a bann manm de sa bann mouvman la pou zot travay remarkab afin ki mintenir lexistans de zot asosiasion. A signale ki dan le kad de bann selebrasion nasional, enn dernie evennman previ se lindi dan marse de Quatre Bornes, swa enn lafwar de bann kooperativ avek la partisipasion enn 300 expozan. Konsey de minis ki finn zwenn yer finn pran not bann retonbe mision Premie Minis dan Kigali, dan Rwanda. Pravind Jugnauth ti partisip dan 26em reynion bann sef gouvernman Commonwealth, enn evennman o nivo presede par reynion bann minis de zafer etranzer, kot minis Ganoo ti partisipe. Dan Kigali, o Rwanda, bann sef gouvernman Commonwealth ti reyni sou tem Ver enn lavenir komin fonde lor bann lien, linovasion ek transformasion. Dan Rwanda, Premie Minis morisien ti partisip dan retret bann sef gouvernman avek a lazanda bann priorite ek defi mondial, kouma sekirite alimanter, lenerzi, sanzman klimatik, devlopman dirab ek pandemi COVID-19. Pravind Jugnauth ti osi dan bann sesion travay an prezans lezot sef deta ek gouvernman. Dan mem kontex, Premie Minis ti gagn enn rankont avek Paul Kagame, prezidan Rwanda, ki osi alatet Commonwealth. Toulede finn abord bann kestion bilateral dintere komin, ant ot signatir enn lakor kad zeneral, inportasion bann prodwi alimanter depi Rwanda, insitasion pou linvestisman ek kolaborasion ant Economic Development Board ek Rwandan Development Board. Pravind Jugnauth ti osi zwenn Premie Minis britanik Boris Johnson ek bann diskision ti konsern sirtou Chagos. Sef gouvernman morisien finn gagn osi lokazion pou zwenn lezot personalite, parmi Prins Charles, Premie Minis kanadien Justin Trudeau, Prezidan kenyan Uhuru Kenyatta, Prezidan Maldiv Ibrahim Mohamed Solih, Minis indien Afer Exteryer Dr Jaishankar ek Richard Marles, Vis Premie Minis ek Minis Ladefans Lostrali. Dernie zour so mision dan Rwanda, swa le 26 zin dernie, Premie Minis morisien ek so omolog rwande, Dr Edouard Ngirente, finn inogir ansam enn santral idroelektrik dan distrik Nyamagabe. Sa proze ki ena kom prinsipal aksioner group Omnicane pou permet diminie sak lane bann emision karbonn par 14 500 tonn. Laswit sa zournal la, se apre sa poz la. To inflasion dan zone ero finn ariv enn nouvo rekor an zin, swa 8,6%. Se Eurostat, Biro Eropeen bann Statistik, ki finn anons sa yer. Sa nouvo sif inflasion dan Lerop la, se akoz lager dan Likrenn ek bann sanksion oksidantal kont Moskou ki finn fer bann pri lenerzi ek bann prodwi alimanter ogmante. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn for antisiklonn dan sid Maskaregn ki pe mintenir enn letan divan ek fre lor nou rezion. Bann previzion pou ena bann niaz zordi tanto ek demin gramatin avek bann avers pasazer, prinsipalman dan lesid, lest ek lor plato santral. Pou ena brouyar lor bann oter. Pandan lanwit, tanperatir minimal pou varie ant 14 ek 16 degre lor plato santral e ant 18 ek 20 degre lor lakot. Demin, tanperatir maksimal pou anviron 2 degre mwins ki lamwayenn, avek 20 a 22 degre lor plato santral e ant 24 e 26 degre lor litoral. Divan pou soufle depi sid-est a 30 kilomet er, avek bann rafal 70 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek bann vag a 3 met oter e bann sorti an otmer e dan bann lagon lwest, lesid ek lest, zot dekonseye. Et voilà, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.